Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Малалла сире Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене 25 ҫул пылак ҫимӗҫпе савӑнтаракан кондитерсен пӗрлӗхӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлар. Ҫак вырӑнта «Планета» кондитерски яланах пулнӑ тейӗн. Тӗп хулара «Планета» кӑларакан торт е пирожнӑй тутанса курман ача ҫук та пулӗ. Аслӑрах ҫулхисем те кунта тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Пӗрремӗшӗнчен тутлӑ, ҫавӑн пекех пылак ҫимӗҫсен пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра пулни никама та иккӗлентермест. Я тоже сладкоежка. Эпӗ хам та пылак ҫимӗҫсене питӗ юрататӑп. Астӑватӑп темиҫе ҫул каялла кунта черетре тӑнине. Халӗ те ҫаплах. Тулли кӑмӑлпа пироженӑйсемпе тортсене те ҫиетӗп. «Планета» кондитерскин тӗп директорӗ Луиза Андреева пахалӑхлӑ тавар туса кӑларасси тӗп тӗллев пулнине пӗлтерет. Ҫын сывлӑхӗнчен хаклӑраххи нимӗн те ҫук тет вӑл. Кунта тӑрӑшакансем вара хӑйсен пултарулӑхне пӗрмаях ӳстерсе тӑраҫҫӗ. Ҫапла ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнса пӗрмаях малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент та кунта пуянлансах тӑрать. 2014 ҫулта Олимп вӑййисем евӗр тӑватӑ ҫулта пӗрре иртекен ӑмӑртура «Планета» кондитерскинче кӑларнӑ торт Люксембургран ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Сӑмах май, Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн профессиллӗ кондитерӗ ята тивӗҫнӗ специалистсем пурӗ те 23 ҫын кӑна. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарти «Планетӑра» тӑрӑшать.